Good afternoon everybody. This is Massimiliano Calabrese, I'm professor of neurology at the University Hospital of Verona and I would like to thank you very much the organizer to have invited me today. Um, I'm requested to speak about uh, the cortical lesions acquisition in multiple sclerosis and these are my disclosure. So, as probably you know, the cortical lesion in MS are known since 1962, this is, uh, as you see, a very old study from Brown and Hughes. They already at that time uh, was uh, were able to uh, show that uh, several of the lesion in the MS patient are confined within the cortex or in the deep gray matter. Several years later, uh, this is a study from uh, London Group from uh, Dr. Kidd and colleagues. They, from the pathological point of view, recognize different at least three different types of uh, cortical lesion. As you can see, one is uh, a complete uh, um, Uh, intracortical lesion, the other one is a mixed uh, white matter and gray matter lesion, and uh, the third one is a subpial uh, cortical lesion. And uh, the same classification was confirmed by Peterson and colleagues a couple of years ago, and again you can see here the three types, uh, the main three types of uh, cortical lesion and several neuropathological studies confirmed that the involvement of the gray matter is significant in all MS patient and tend to increase over time and can be very important in the progressive phase of the disease and already in the 1999 the London group also Uh, were was able to show that even by MRI using uh, a FLIR sequence uh, um, it is possible to see some lesion that they classify as juxtacortical lesion or mixed uh, white matter and gray matter lesion. So even if uh, uh, these are images at low resolution, the possibility to see some lesion uh, within the cortex uh, is uh, possible but the problem is that uh, the conventional sequence as uh, uh, flare or t2 weighted sequence are usually not sensitive To visualize cortical lesion. This is why the Amsterdam group, uh, leading by uh, Dr. Goertz, showed in uh, 2005 that a new sequence named uh, Double Inversion Recovery that at the same time is able to suppress the signal from the white matter and the signal from the CSF. Is able to better Uh, high lye cortical lesion and uh, definitely see um, significant more lesion than the conventional T2 sequence or the FLIR sequence. This, uh, the use of double inversion recovery has been uh, um confirmed uh, a couple of years uh, later from my groups uh, and uh, uh, we uh, studied about 300 patients using these sequences and demonstrated that uh, uh, and confirmed that vis uh, cortical lesion are definitely widespread in the ms population being of course uh, more evident in the progressive phase of the disease but uh, um they are present since the beginning of the disease In some cases this lesion, as you can see here, can be also very big and uh, they can have a direct impact on the disability of our patient. Here you can see some other images showing uh, different types of cortical lesions. Uh, sometimes we have uh, uh, mix white matter and gray matter cortical lesions. Sometimes we have poor intracortical lesions. And uh, uh, in other cases we have some, uh, uh, I can say something like uh, uh, superior lesion involving all the... Uh, uh, the cortex in this gyra. And uh, uh, as you can see here, uh, in some patients, le this lesion can be very uh, numerous in terms uh, of uh, number and in terms uh, on volume. Hmm we were also able to uh, demonstrate that they have a significant impact not only on physical disability but also on cognitive disability even if uh, you look at uh, the patient after 5 years uh, of disease so the clinical impact of this lesion was evident since the first study um, about cortical lesion and here is uh, uh, also a study from my group is very old study you see 2009 and we also demonstrate that the correlation between the cortical lesion volume and the cognitive impairment was very strong as you can see here and uh, considering uh, the high frequency of patient with cortic with cognitive dysfunction this correlation was uh, uh, definitely significant And finally, it is also possible to see a correlation between the presence and the volume of this lesion and the evolution toward the progressive phase of the disease. So the patient that tend to evolve to the secondary progressive phase are those patients that, that have the higher number of cortical lesions and on the contrary patient without cortical lesion um, has no or oh, very low risk to evolve uh, to the secondary progressive phase All these results that, as you have seen, are very old results, have been recently confirmed by by this study um, uh, from Frederick Barkov and colleagues in the London group. They uh, are following a group of patients since a very long time, so they have followed this patient for about 30 years, and they have demonstrated that when you look at the Uh, disability uh, evolution after 30 years of disease duration the um, uh, correlation uh, with the cortical lesion number is definitely very high especially if you look at the patient that today are entered in the progressive phase of the disease you can see in the circle in the red one these patient are those patient that has uh, have a very high number of cortical lesion so again there is a, a Even if uh, in, this, even in this study you, they have studied a very long uh, disease duration, there is uh, a very strong correlation with disability and the evolution to the secondary progressive phase of the disease. More recently, several neuropathological studies have uh, uh, shown that uh, cortical lesion uh, can be related to the form creation of some meningeal inflammation, especially to the presence of uh, the lymphoid-like structures that you can see here, uh, that are uh, very close to the cortex but within the CSF, uh, This structure mainly uh, located in the meninges and uh, rich of lymphocyte especially B lymphocyte they produce several uh, cytokines and chemokines that diffuse all over the cortex and create a subpiel demyelination this uh, seems today is uh, the more frequent origin of uh, subpial cortical lesion and uh, <coughs> this result sb has, has been confirmed by other study showing that uh, there is uh, a uh, gradient of neuronal loss and microglial activation in the layer 1 and 2 of the cortex close to the csf probably as a consequence of the presence of the lymphoid meningeal structure. And this is, uh, uh, as I said, uh, the origin of the suppeal uh, uh, lesion and vice superior lesions are the most frequent cortical lesions present in our patient as confirmed by several neuropathological studies and uh, these superior lesions uh, can be uh, definitely widespread and in some cases uh, the area of gray matter demyelination demyelination uh, due to this lesion tend to exceed to what is the white matter demyelination so the phenomenon is uh, an in very significant phenomenon as all uh, neuropathological study today has uh, um, consistently concerned And here you can see uh, a paper from Claudia Lucchinetti and colleagues confirming in vivo the presence of this uh, um, uh, lymphoid structure, so this meningeal inflammation, as you can see here in the seminal paper published uh, several years ago on New England Journal of Medicine. The point is that especially this type of lesion so this superior lesion are very difficult to be visualized by mri this is a paper from the amsterdam group and uh, they definitely showed that uh, even with the most uh, um uh, new mri sequence The number of cortical lesion that we could visualize in vivo is a small part of the whole uh, story. So we are probably visualizing just the image the tip of the iceberg and this is why in uh, uh, in Ulm the last 10 years several groups um, have spent their effort in order to um, uh, create a new MRI sequence able to see more uh, uh, with more sensitivity especially the subpial cortical lesion that, i repeat are the most frequent cortical lesions So the first uh, group was uh, from the Declan Chart group. They show that uh, using uh, um the phase-sensitive inversion recovery, which is uh, a new sequence uh, uh, mainly based on uh, um uh, of course uh, mainly the one-weighted. And this inversion recovery uh, is uh um, a bit more sensitive in terms of visualization of cortical lesion. But not superial lesion, especially for intracortical lesion and for mixed white matter and uh, mixed white matter gray matter lesion. The second point is that this sequence has a very good specificity for the lesion, but is very difficult. to see legion um, in this sequence uh, so the sensitivity the sensitivity is not so high This is why uh, Flavia Nelson and colleagues have uh, tried to combine the DIR sequence and the phase sensitive inversion recovery in order to um, uh, increase not only the specificity but also the sensitivity and therefore the accuracy of the our possibility to visualize cortical lesion. But when you use uh, Low uh, field MRI, the visualization of cortical lesion rema remains uh, a challenge. So several groups have tried to use ultra high field MRI, for example in this paper from Caterina Mainero, they use a 7 Tesla MRI in order to uh, see if the um, Uh, MRI can visualize better cortical lesion than 1.5 and 3 Tesla MRI. And they show that uh, the 7 Tesla MRI can increase a bit the uh, visualization of the lesions. In this case, they have applied uh, 82 star sequences. the same sequences uh, has been applied uh, uh, by my group and I in uh, this paper showing that uh, as uh, in the white matter lesion also in the gray matter lesion can be the accumulation of iron and when there is the iron accumulation you can uh, uh, increase uh, your sensitivity to catch the lesion using uh, a susceptibility weighted images here you can see Uh, several combined um, red and gray are in red you can see the double inversion recovery and in gray in grayscale you can see the swi sequence and you can see the combination of the two sequence perhaps it better visualize here and you can increase definitely the resolution and the sensitivity of your images You can see in red double inversion recovery and in gray the susceptibility weighted images. And you can see here that uh, the accumulation of the iron that you can see in gray is uh, uh, co-localized with the um, high signal of the double inversion recovery. So the combination of two sequence uh, can be uh, a good strategy to increase the visualization of the lesion and also to um, uh, characterize the lesion because uh, uh, we think that the accumulation of iron can be related to the microglial activation. And this is confirmed uh, by several uh, neuropathological studies showing that in uh, Uh, at the border of the lesion, there is usually an a significant activation of microglia that uh, uh, is responsible to the accumulation of the iron. So this is uh, a new possible strategy. Other possible strategy is uh, to use uh, even more than high-field uh, MRI, but of course uh, this MRI can be uh, used only ex vivo, so their resolution is uh, incredible, but their clinical application is definitely very low. Più recentemente, potete vedere qui, siamo in 2021, Cristina Granziera, del gruppo Basel, ha proposto una nuova sequenza a new sequence at 3 Tesla MRI, quindi so con una possibile applicazione clinica, e questa sequenza è chiamata Ultra High Resolution with Fast Low Angle Shot. Quindi la chiamano questa URI Flash e questa sequenza combina un buon segnale to noise ratio, a very high spatial resolution, and strong tissue contrast. And all these characteristics are essential for delineating uh, cortical lesion. And uh, Uh, as a conclusion of their study, they found a very nice correspondence between the signal alteration seen uh, by this sequence and the tissue damage as evaluated at uh, immunochemistry. So, very interesting sequence, and here we can see some images uh, from this sequence. Again, you can see here that uh, even with, even if the resolution is uh, definitely good the visualization of the lesion is still very difficult here you can see some leucocortical lesion the resolution is better if uh, you are see in the white matter part of the mixed lesion as you can see here they also try to visualize some subpial lesion as major uh, here in the uh, um uh, these images but i think that these images uh, um are more than a subpial lesion are lesion that involved the cortex uh, involve all The, uh, the cortex, so are very big lesion. I think that the the real superior demyelination can be seen uh, with uh, difficulty even using this sequence, but uh, the increase in the signal, uh, as uh, uh, the author said, the increase in the signal-to-noise ratio is definitely interest in uh, for this sequence. Here another sequence uh, proposed by Caterina by Caterina Mainero and her group um this is a sequence at 7 tesla MRI and again is uh, based on T2 star and they also are trying to visualize as you, as you can see here some subpial demyelination again in which cases the lesion are very huge and this increase of course the sensitivity of the MRI In uh, uh, the same study, uh, the group uh, of Caterina Menero has also tried to combine the evaluation of uh, cortical thickness with the presence of cortical lesion, showing that lesions and thinning uh, do not perfectly co-localize eh uh, as a consequence the authors suggest uh, that uh, um there is a no direct relationship between cortical lesion and cortical thinning however in the same study they also uh, found a very interesting result that confirmed uh, all other results clinical results that I have already shown especially they show that there is a very good correlation between the number and the volume of cortical lesion and the EDSS both in relapsing remitting and also in the secondary progressive images MS and most important uh, when they have applied a multivariate regression analysis the only Two parameters that remain associated with the Hydra DSS were the cortical lesion volume and the disease duration. Again, a demonstration about the um, important the, uh, cl the clinical relevance of cortical lesion in MS. And here uh, there is another interesting study from the NIH group, uh, from Daniel Reich and uh, his colleagues. They try a new sequence named Inversion Recovery weighted with a nasty two waiting we use a 3-Tesla MRI uh, that, as I said, is important for possible clinical application, and uh, they show that uh, we, with this sequence uh, it is possible to increase significantly the um, uh, sensitivity of our uh, images. Here you can see our table using the IR Uh, sequence, they uh, identify definitely more lesion that using all other sequence that they have tried, including DIR and CIR. So this is a very interesting result. The only uh, pitfall that I can see here is that uh, all images uh, are medians of uh, Four shot acquisition, and uh, the scan time for each shot is uh, five minutes. So, I think that uh, you need about 20 minutes of MRI acquisition. to acquire this sequence. This is a huge uh, time and uh, it is also possible that some patient can move a bit during uh, this acquisition, uh, making our acquisition less clear. So I think that is a, a very interesting uh, uh, sequence that uh, could be uh, studied for future and uh, uh, the same the same group from Daniel Reik propose uh, another sequence uh, apply this times at 7 tesla however and this is uh, an empty to rage sequence uh, can that compare with T2 star sequence uh, Uh, confirm to have a very high sensitivity for this lesion and here you can see that it is possible to see some lesion definitely better when using uh, the T2 star uh, sequences eh BRD eh conclusion of of uh, this paper showing that uh, the empty to rage uh, images increase definitely the detection of cortical lesion compared to other sequence sequences However, they also show this uh, very interesting uh, chart in that paper showing that uh, in this chart you can see the T1 relaxation time for juxtacortical, leucocortical, intracortical lesion and the normal cortex and healthy volunteers for them. I have to say that uh, what is uh, uh, significant what is very important in this chart is that if you look at uh, the T1 relaxation time of the intracortical lesion this is very close to the normal appearing gray matter while it's definitely higher in the juxtacortical lesion and the leukocortical lesion The consequence is when uh, you look at your extracortical lesion, you have uh, uh, more opportunity to see the difference between uh, no, the lesion and the normal appearing gray matter. When you look at intracortical lesion, this difference is very thin and is very difficult to catch difference between lesion and normal appearing gray matter, independent of the lesion uh, of the sequence that you use. If I have to conclude my speech, uh, I would say that uh, we have today several consistent neuropathological and MRI study showing that uh, MS is not only a white matter disease because cortical lesion are widespread are important from the volume point of view from the number point of view and they tend to increase over time uh, being in some patient or uh, also more uh, important in terms of, of volume but white matter lesion the second in my relevant point is that the presence of cortical lesion has been uh, uh, correlated consistently across different studies with uh, clinical disability cognitive disability and the evolution toward the secondary progressive phase of disability so the clinical um, relevance of cortical lesion is undoubted. And also the use in the diagnostic work-up has been uh, uh, recently uh, confirmed by the most recent diagnostic criteria that has included the cortical lesion within the diagnostic work-up. So the clinical relevance of this lesion is definitely confirmed. Unfortunately, their visualization is not straightforward. Uh, even if it is possible uh, to see cortical lesion even at 1.5 tesla and especially at 3 tesla MRI using, for example, sequence as double-inversal recovery or new sequence that I have uh, showed today, I have to say that uh, probably even with the best sequence, even when we use a 7 Tesla MRI, even when we use the most uh, new sequence, uh, we probably visualize just the tip of the iceberg. And this is confirmed uh, from all the compare MRI neuropathological studies that show that from the neuropathological point of view, the involvement of the the uh, cortical and deep gray matter is definitely more significant than what we can visualize by MRI so i think that uh, um A lot of study, a lot of work has been done, but probably a lot of work uh, should be also uh, completed in order to better visualize this lesion and to um, uh, apply all this sequence in the clinical practice because so far, at least uh, here, I think in Italy, the 7 Tesla MRI is not an MRI for clinical purposes. So we have to uh, create sequence that uh, can work not uh, uh, different from a 3 Tesla MRI even better f1.5 Tesla and uh, thank you very much for your attention and uh, to all my group here in Verona that helped me for all our study thank you very much